Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia. Bon dia, Dios bendiciona bo, un placer di por tey hunto cu bo atrobe, ami ta bo sirbidora Nairalyn y mi ke bisa bo cu Dios ta bon, tin un Dios den cielo, no importa den kico bo ta pasa of den ki situacion bo ta na e momentonan aki, Presenta bo kaso dilanti di Dios. E ta kla i mas ku dispuesto pa bendishoná bo. Awe nos ta na 11 di desèmber 2015 i pa awe e título di nos devoshonal ta Un kos mi ta hasi. Mi ke invitá bo pa nos kuminsá ku orashon. Señor, awe minta nos ta bin bo dilanti manera nos ta, nos ta labá bo i nos ta yama bo danki pa tur kos. Aiminda nos ke presentá bo tur esnan ku ta skuchando nan devoshonal. Bo sa ken nan ta i bo sa na unda nan ta. Señor, bo konosé nan nesesidatnan i bo sa tambe ta kon ta nan nòmber. Bo sa tur kos di nan i bo sa kuantu drachi di kabei nan tin riba nan kabes. Esei ta nifiká, Señor, ku bo sa tur kos di nos i p'esei na e momentunan aki nos ke pidi bo pa bo por yega i bishitá kada unu di nos, kada un di esnan ku ta skucha, i supli nan nesidatnan konforme ta bo boluntat i bo rikesa den gloria. Papia ku nos awe meinta, den e nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Lukas, kapítulo dies, versíkulonan 41 i 42. Ma Señor a kontestá i a bis'é, Marta, Marta, bo ta preokupá i ta molestiá bo kurpa ku asina hopi kos. Ma poko kos ta nesesario. En realidat, un so, pasobra Maria a skohe e parti bon ku lo no wòrdu kitá for di dje. Despues di a konfesá su indignidat personal, apòstel Pablo ta mustra nos e nifikashon di su responsabilidat individual den deskubrimentu di loke ta mas importante den e kaminda di perfekshon. Palabra di Dios ta bisa nos den Filipensenan tres, versíkulo diestres, Un kos mi ta hasi. Tras di su palabranan sin duda ta e palabranan di Hesus na Marta, Bo ta preokupá i ta molestiá bo kurpa ku asina hopi kos, ma un kos ta nesesario. Un kos mi ta hasi. E apòstel ta bisa ku ami mester hasi algu den alkansá perfekshon. Esnan ku ta defendé un hustifikashon pa fe sin kompromiso òf debernan inherente i esnan ku a proponé un grasia barata por sinti e palabranan aki manera un provokashon, kontradikshon òf eror. Sinembargo, Esei no ta e kaso. Den otro pasashinan den e mesun epístola, Pablo ta pone hopi serka e amonestashon pa traha riba boso salbashon ku temor i temblamentu. Ku e afirmashon ku nos ta haña den e buki di Filipensenan dos, versíkulonan diesdos te ku diesinku, ku ta Dios ta esun ku ta obra den boso, tantu pa kier komo pa hasi, segun su boluntat. I tur esaki ta asina pa boso por proba boso mes di ta sin kulpa i inosente, yunan di Dios sin reproche. E perfekshon ku Dios ke pa obra den hende kombertí ta rekerí nan koperashon responsabel. Dios no ta salba sernan humano sin nan pèrmit, mas bien e kreyente mester partisipá aktivamente ku Dios den salbashon. En kuanto perfekshon, nos no a bira kara wak aya banda manera e no ta nos preokupashon. Esaki no ta asuntu di proyektá problemanan riba otronan. Dios ta spera mi determinashon personal konstante, mi reakshon, mi aseptashon. Mi a diskubrí kaba loke mi mester hasi ku urgensia òf mi ta sigui wòrdu distraí pa e hopi kosnan? Mi sa kiko ta stroba mi kresementu spiritual? Kiko lo mi mester hasi si mi ke ta parti di òf mas bien wòrdu lagá afó di e kaminda di perfekshon? E koperashon aki no semper ta konsistí di desishonnan grandi òf di kambionan grandi. Tin bia e tin di haber ku asuntunan aparentemente insignifikante. Un famoso biahero ku a proponé ku e lo krusa Estados Unidos na pia for di oost te wèst, a wòrdu entrevistá pa un periodista ora ku el a yega mitar kaminda di su biahe. Un di e reporteronan a puntr'é, Bisa nos, kiko tabata e difikultat di mas grandi ku bo a topa kuné te ku aworakí den bo esfuerso? E atleta tabata ketu pa un momentu i despues el a kontestá, E santu ku ta drenta den mi sapatu. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, bo a yega di purba kana ku santu òf greis den bo sapatu? E mesun kos ta sosodé ku asuntunan spiritual. Saka e santu ku ta den bo bida i e kalidat di bo eksperensia spiritual lo mehorá. Laga nos resa. Nos Tata ku ta na shelu, ku bo nòmber sea alabá i glorifiká. Masha masha danki pa e manera kon bo a kompartí e devoshonal aki ku nos awe meinta. Yuda nos pa nos por buska e kos di mas importante pa hasi den nos bida. Yuda nos pa nos no preokupá i molestiá nos kurpa ku asina tantu kos ku no ta importante, pero un kos ta nesesario pa nos por traha riba nos salbashon ku temor i ku temblamentu. Danki, Señor, den e nòmber di Hesus. Amen. Mi ta yama Dios danki awe minta pa e bunita devoshonal. Mi no sa di abo, pero mi a wòrdu sumamente bendishoná awe minta. I ta bèrdat, nos mester saka e santu òf e greis ku ta molestiá nos den nos bida spiritual pa nos por tin un mihó eksperensia spiritual ku Dios. Un dia bendishoná pa bo i felis wikènt! Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia.